Arizichi bi gariti shɛli ka di maha, dini ka yili yiindi daa bɔhi ni ya ka a be ka m bɔri a shee. Arizichi yɛtɔɣa n-daa bala ka yɛtɔɣ bihi ban lee niri yi dii kani ka che fali. Lala saha maa ka pakoya ni kpibisi niŋdi wahala. Daŋ maa ni bɔri ni bɛ ʒini fali zuɣu maa, a ni nya ka bɛ naan yɛra ni dɔɣiri kpɛm ku naai daŋ ni, so yi kani so n-zaana. Lala ŋɔ zuɣu daa che ka piɛhinli, abɔrimahim, looya gbaɣinli, Mister Ibu, ni Changona daa nyɛ daan yini ka baa n-dɔɣi ka bua lɛli. Amaa bɛ dɔɣiri kpɛm daa lee nyɛ Changona ka o mali buni pam. Di daa bi yuui ka Changona kani ka o fali piribu yiɣisi duŋ o tuzɔbihi la sunsuuni. Ban pirim bɛ ba fali zuɣu zabi ku tabi la, zino n-yɛn ti di fali maa ka ban lahi kani gba chɛ ka ti nya duŋ ŋɔ ni daa ti yiɣisi shɛm bɛ sunsuuni. Sinii maa ka ti boli fali piribu. Di bi tu ni yi tɛhiri binshɛɣu ka di ka hankali. Di tu ni yi tɛhi shɛli ka di tum. To n zuya zaa yi yɛn kpuɣi liɣiri adaka dibaanu na ni naɣ gɔriti. Baŋya fo ni naɣ gɔriti. Ka yɛn chɛ ka paɣa ŋɔ paɣa ŋɔ a ban kuli bɛ yan ti bɛ bi Iran kaman bɛ yinsi bɛ nyɛ daba ka bɛ kuli hankali ka nimaani. So n kani ni tooi ti hali fali maa kobo jɛnjɛ naɣizu ni di diri ni pirigi o nɛma zali di zaashee. Binshɛɣu n kani diri kpukpaligu walli a mi nya m mini nɔrɔ ŋɔ a dimli chɛma so n kani ŋun ni tooi kuma. Fali piribu. Di ku pirigili ya, ɛɛ a ni ʒiya ŋɔ. Eh, di ta de liɣiri maa adaka dibayi. Ka zaŋ dibayi zaŋ ti a. Ehe. Eh, man ni nyɛ de ninkurigu ŋɔ zaɣ yinga yi kpalim n sani ka ka taali n nyɛli. Kaman ŋun niŋ yi ku saɣi ka pɔhim ku ʒiɛra, ka ti pa pɔhim maa ni ʒiɛri maa ka saa kpuɣi gabi di puuni na, ka ti pa maa lan tom ka ka ʒi taŋkpaɣu nti ŋme o bum. O ni ŋme maa sacha ka nooi tam ka jia maa injin maa lan lɔɔki bɛ zaŋ ŋun ŋun miri o ka ʒiya ka injin maa saɣim loori maa bi chana azaaba maa m-bala. Pali piribu. Ŋun ka a bɔra? Oi, kpabiya di sika m-bɔra. Gariŋga, nyini n-gbubi tingaasi ka nyaɣi dantani ka pa gahinga. Yaɣa ma li chana. Ee, doo n-nyɛ ma. Kpabiya di sika m-bɔra. Naa ni ŋɔ bo? Yɛn ku o. N ku o, n ku n yidana, kpabiya diisi, bɔ zuɣu? Ni o yɛn ku o ka nyɛ ŋun yɛn bɔhi. Wai! Gariŋga a yɛn ni tu o nya ka mali chɛli ni ti niriba to sɔŋ a liri liɣiri kula n liɣi. Ka zuliya yɛhaya sani mi nya ka naa garingi dundɔŋ ŋɔ ka garingi kula n yi. Vɔri a muro sani mi nya ka naa garingi dundɔŋ ka garingi kula n yi. Fali piribu. Garinga! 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 A kpɛma nini. A nyɛ zuŋɔ n yi taha zuɣu ka a lahi zani. Shiji nyɛm. Bi ti kandi dɔɣiri kpamba bɛn yihi miri. Hai! Garinga! Hai! Zamam zamam pili! Garinga ŋma shili! Garinga ŋma shili! M bi ti ma sagbali! Sinii din mali hankali m-bɔŋɔ, fali piribu, yulimili, ka di gahim kpɛrikpɛritiba kaman piɛhinli, looya gbaɣinli, abɔrimahim, Mister Ibu, Changwana, Kamonaa, Kusa, Naba Wura, Sharifatu Yisa ni ban pahi. Bɛ zaa be sinii ŋɔ ni, fali piribu. A ni nyɛla a mi bɛn kɔhiri sinii shitɔɣu kam, tiŋkpansi la guhim bɛ ya dahidali. Di zaɣ bɔbili maa bɛn nyɛ Yam Production, ka mali bolli paagi kurili geetuu shee ŋɔ. Sinii maa ka ti boli fali piribu. Di leela zɔn sabila ni zɔn ʒɛhi duŋ bi waara. Adaka bila, adaka bila yiɣisi ti zali. Adaka bila poya ni din chɔɣim ninkpɛma. Adaka bila, adaka bila yiɣisi ti zali. Adaka bila poya ni din chɔɣim ninkpɛma. Adaka bila. Adaka bila yiɣisi ti zali. Adaka bila poya ni din chɔɣim ninkpɛma. To ka sokam suhu ku yiɣisila adaka bili zuɣu. A mi bo m-be adaka bili puuni. Sokam ŋirimi chuo adaka bili ŋɔ. A mi ashili dini m-be di puuni. Adaka bili ŋɔ din wurim shɛba dabbiya. Adaka bili ŋɔ ni tuɣili shɛba. Adaka bili la yiɣiya ka furi. Zuɣu ti karachinim maa m-bi daŋ kanna ka vɔɣu ʒiya yɛri a koli la. Afua. Afua. A safari ka bɛ mooni maa. Eh? Saa maa n di niŋ ka o beni maa ka karachinima maa bi daŋla kandina. Eh? Adakabili ŋɔ maa m be na a yim din ni. M be ni m bi bɔra din ni. Yiŋɔ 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 ti di ti Dagbaŋ ŋɔ maa din malila binshɛɣu. Eh, yi ku ʒe ni tɔhirila adashi bee adashi di nyaaŋa faa nti yɛn nyɛ li. Kana adakabili ŋɔ la. Adakabili ni chaɣisili na ya ŋɔ tiŋgbani n-liri ya ŋɔ paɣ shɛb daashia n-ku tooi kali ba. Hal di laɣimdila paɣ maa zira kpe a ku tooi kali ba. Nyama adakabili maa yaa chɛ ka n wɔhiri daanfaani. Bɛ ku lan ti a la buku, ka a yo buku maa kpalambil pihinu. Bakɔi kam a malila kpalaŋkɔbiga ka a niŋ kpalaŋkɔbishii ka a niŋ di bi chani so pɔŋ ni, di chanila a pɔŋ ni. Adaka maa bɛ ni bɔri saafia dibata n-kpari li, ka adaka maa be yili shɛli, ka saafia maa lan, saafia ŋɔ ŋɔ lan bela yili ŋɔ, ka lala ka bɛ woli woli li zaŋ ti saafia dibata. Hal ninvuɣ yino yi kana ti kabigi adaka ŋɔ ka niriba ata ŋɔ Afua, m bi bɔri ni a karimla adakabili maa yɛtɔɣa. M bi bɔri ni a karimla din je shɛm. N daa yɛn bɔ adakabili liɣiri ka n daa zaŋ bɔ a. Ni bɔri ni a baŋ shɛm, shɛb guuri buku bihi m-be yiŋɔ ni bɛ sabirila bɛ susu bee bɛ adaasu yaa bɛ adaasu. Ban nim ban Eh, bɛ booni bɛ bipuɣimbila so di di kusa bɛ kusa bɛ foomi. BBC, BBC bɛ foomi. Nya a nya adakabili ŋɔ a ti ku bɔri laɣiri. Bɛ foomi. Bɛ kuli sabisabila la ka di nyaaŋa ka ka a ti chaŋ bɛ ni be dubu shɛli ni maa ka bɛ zo. Bɛ kuli bi zo Siman jirambisa ŋɔ ni. Maa ŋun bɔrimi ni a baŋ yaa bɛ ba biri garimpuŋ. A nya adakabili ŋɔ maa a bɔrimi nyin bɔmi adakabila. Bin pala ŋun yɛn chɛ adakabili zuŋɔ bala ŋun yɛn chɛ adakabili biɛɣuni. Biɛhigu bɛ ka zaŋ kpalaŋ bili chiiri kɔbiga kpalaŋ pihinu. One Ghana cedi n zaŋ tiba din tooi duɣi. Ni a dikpuni maa ka yɛli di ti laɣim ka m bɔri laɣ paŋ ma ka bɛ paŋ ma n chɛfiri ayi. Afua, nyini suma bee ma, nyini suma bee man sua? Wɛi, bɔhigu ka a bɔhi ŋɔ, a su niri ka bɛ dihir o yi zaa sula taba. Di zuɣu ma mini a biɛhigu maa ti kpalim sula taba ka bɛ yi. Din nyɛ dini? A kpalaŋ pihinu tariga bɔ n-lan beni? Wɛi nyɛ kpalaŋ pihinu tariga? A ku ti ma kpalaŋ pihinu ʒiɛri liɣiri bɔ ka di yɛn tooi da? Kpalaŋ pihinu hal a maŋ zim gba zahim zuɣu di lan ka daa ni. Afua. Naa zuɣu ka yɛli. Lala suuni viɛnyɛliŋga chikimata aw bɛ o. Yaa chikimata. Bihi ba piri garimpo. Bihi ba piri garimpo. Bihi ba piri garimpo. Haifa! Haifa! N bi bɔri m mini a yɛtɔɣ wɔɣila. A ni chɛ ma ni adakabila ka a chɛ ma ni adakabila. A mi ku chɛ ma ni adakabila ka a be a biɛhigu yili ŋɔ, ka n gba be m biɛhigu yili ŋɔ. Ti zaa mali Ka yiŋa. Ka nyɛ ŋun yiŋa. Ai, ka ŋun ka nyɛ ŋun yiŋa, ŋun mi ka a bɔra. Man mina zaa n kpalim su yili ŋɔ. Din nyɛ dini. Hal man su A sampɔɣu bee a tampuɣili n mɛri yili ŋɔ. N dihi baya. Ka a daa sɔrila piɛto bilifu. Eh, eh, ka mi ti ka a ti A nyilifo bilifu ŋɔ din nyɛli zuŋɔ zuŋɔ nyilifo bilifu ŋɔ n daa nyɛli. Bɛ kara. Hey, chɛ ka ba tar. N bɔri ni n baŋsa ka a baŋ ni a mɛri yili maa, a daa mɛri li mi. Bi shɛba a ni daa ka ka ti mali la, bɛ zuɣu ka a daa mɛri li maa. Balle ma ŋun daa pun be dunia n-sɔri nyilifo bila piɛto bila. Lala bihi maa n-su yili ŋɔ, bɛ zuɣu ka n gba mi be yili ŋɔ. To m bila bɔri adakabili maa. Wei, bɔmi adakabili. Yɛn bila bɔri li. Aba, yɛli ni a bɔri. M bila bɔri li. Ai. Yɛli ni a bɔri adakabila, dama yaa nyama a bɔri adakabila m-be di ni. A je adakabila, kpakpabila, kpakpabila, oi! Di so bɔnzali. Bɔnzali ni daa chaŋ ti paŋ na ka a paŋ liɣiri maa, a daa yoya, bɛ daa bi yihi ma mi zali yiŋ. A ni daa paŋ na ka pa gɔra ka a daa zaŋ chaŋ lahi. Bukaata bɔ a daa zaŋ li ku. Afua. Ee, wato din ka A laɣim yɛn nyɛ niɛm. ma maa, n yi shina, Di a ka ni pili laɣim soobu. piɛliga. Yɛn yi pila, n shina, a ni pili soobu. Oi, to ti ti be ti karachi maa yɛn ni soobu maa viɛli pam, noori a ni ʒili na ka ti dali. Soobu ŋuna. Garim, garim. Eh? Gari kpe. N gariti ya. Adaka bi gariti a kpɛma a duu ka n kpɛ n ku mi ni asiba bini ŋɔ yaa yisa zali maa to zuŋɔ mi ŋuna a noli biɛhigu di bee n to. Nɛma shɛli la afuwa afuwa lamina lamina jibisi ŋɔ lamina lamina ni yɛli ba yaa. Adaka bi ni sabiri ku sabi. Na chahari chahari zuɣu garima kamna. Ai kuma ku bɔra jɛm Kamna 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 kamna. A yaa niŋ shɛm ŋɔ maa di ka ni. Eh, chɛli ka. Asiba kam shɛŋa ku chɛ ka n tahira ka n nyɔɣu Chɛli garima garima di lahi ko n yɛri bɛ yɛltɔɣa shɛŋa ha jɛmda. Kpɛmna, kpɛmna. Okay. Eh, kpɛmna. Diba bɛni. Diba. Nura a bɛni. Yaɣa zaa yɛn bɔhiri tɔ. Yaɣa ma chaŋ. M ba m-bela duu ka o kaai ti chɛbisi ma ni o yɛn chaŋla adakabili ni ni n-zaŋ gari suuna yili. Ya kpɛ ti kpɔŋ bindirigu ti ma. M ba o bi duɣi o ni chaŋ ka m puhi o ʒɛri laɣiri yɛli ni o ka laɣiri ni o yɛn chaŋmi ni o chaŋ hakatini ni o ʒi bindirigu mali. N yisa mali ha ti ʒi bindirigu mali ma na. Ee nyama nyini ka nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ ee a mini a ma yi chɛ yili ŋɔ yi chɛ yili ŋɔ. M ba yɛtɔɣa yɛtɔɣa bɔ a yɛli shɛm maa. A kai yɛtɔɣa ka n yɛli maa a mini o ka yɛ yi yili ŋɔ ku tooi bɛ ti yi sambani ha ti duɣi bindira n-kpɛri na ti. M ba di yɛn nyɛla a yaa m ma n-yɛn chaŋ yili ŋɔ dama yili ŋɔ ŋɔ man ba yiŋ m-bala. A kai ya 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 kuli ka o ka doli sa muna ku chɛ yili ŋɔ. Ti ni daa yi kahi nɛma yili ŋɔ kum ni kum. Nuwula. Ama ba. Kami a muna ka yɛ yili ŋɔ n bala bɔli nuwula yaa chaŋ. Eh? Chaŋla adakabili. Adaka bɔ ni? Adakabili mintin maa ni ka n chaŋ. Ka zaŋ chaŋ suuna ni. To a nya adaka maa ni ʒi ti yɛtɔɣa shɛŋa la bee? Adaka maa ni ʒi ti yɛtɔɣa shɛŋa la m-bala. Nyama, di bi cheri ko yili chandi adaka. Di bi cheri suuna yi chandi. Di bi cheri amiliya yi chandi. Boli tahila adaka yili maa ʒiri di mɔɣili maa. To di zuɣu yaa ka kuli adaka yili maa yaa. Ma ka n kɔŋko m-be di puuni maa. Paɣaba laɣingu n-nyɛ li. Ka bɛ yɛn ni ti kpa adaka bili ŋɔ maa ni di yɛn sɔŋ li. O pa n paɣaba m-bala. Man paɣa nyɛla nyini. M ba ŋun bi mi ni o dabi tab be adakabili maa ni. Adakabili ŋɔ ni zuɣu hali man maŋmaŋa mani man suhu gali pam ma yɛn kpɛli mi ka ʒi. Nyini hali na kuli bi sɔŋ ma ŋɔ di bɛ ma wuli. Mbache, tia, man ni ku yɛl a biɛɣu ka nya sɔŋ ma hankali tiŋa ka nya adakabili daanfaani ka a ku bi bɔri ni a wum ma. Nyama, adakabili maa yaa, a ku tɔhira yuun muni ka yi yɛn kpaai li. Man ni mali nia shɛli ka daari laɣiri niŋdi din ni, n ku suhila ni a ni ti kpaagi adakabili ŋɔ ka n ku yi di laɣiri na ti da yɛloyɛlo ka a duhiri li. Nyama, pumpɔŋɔ yɛloyɛlo n-ku nyɛ binshɛɣu kam tamali. A kpe a lan da tɛi zia a bi nya laɣiri shee yɛlo yɛlo. A ni ʒiya bi niŋdi shɛli ŋɔ a ku duhiri yɛlo yɛlo maa. Di naan ku di naan ku ni ti ti na. N yɛla mi ha, eh, yɛlo yɛlo zuɣu ka kum kuri ma, biɛɣu ŋɔ ni yɛn bi di ka a yin chaŋ na ti tɔhi adaka maa nti da yɛlo yɛlo yuun muni. N mi ti ni kan diri maa di saha pa duhiri a yɛlo yɛlo ŋɔ biɛɣu kam ti pa ku yɛn larila yɛlo maa ka dira ka nyura. Ihi! A daa shi laasabu n-nyɛ li. Man ku tooi di yɛli yi, n ku tooi je kum ha ni ti niŋ yuuni ka a naan vaai yɛlo yɛlo liɣi na ni ti. Ka n ba chi, bɛ ku duɣila n ni ka n kuna, ka a mi ti lan duɣiri n ni chaɣ man kpe duu. Oo, wai! Man yili wa na yi kpe yili wa di duu kpɛbu wala. A ni moo ka a niŋ maa? Bɛ pun duɣili la kpe ha, ka a zaŋ kana manim bee duɣa ni manim maa. Ti mi yi ni. Man chi ni moo ka a niŋdi maa? N ba maa ma ni ti ko chaŋ ŋɔ, m ma maa ko n-yɛn chaŋ, dama man ba yiŋ bɔŋɔ, man ku tooi chaŋ shɛli. Wai pa ba yiŋ pa ba yiŋ Ka a bia? Ka a bia? A mi ma ko n-yɛn bia. A kan duɣu o zuɣu. Chamiya mi. A tooi la shɛli laɣiri ka o bi tɔhi. A tooi mi shɛli laɣiri ka o. Oo, a zaŋ li la shɛŋa chaŋ ti na adaka ni maa. Adakabila, adakabila yisi ti zali. Adakabila poya ni din chɔɣim ninkpɛma. Adakabila, adakabila yisi ti zali. Adakabila poya ni din chɔɣim ninkpɛma. Adakabila. O bɛ ka a ti paɣa ni jiŋla. Ai n tim o mi di ko kpaɣa maa ʒe bahigu ŋɔ maa kɔŋko n ku kpalim di ti kom ka yɛn yi o chaŋ gaagaa ni ti deei n tooi kom na ka ti lee zaŋ di n pahi. Nyɔni n kuri o voli ha de gaagaa ni ko a yɛn ni o chaŋ ti tooi kom na. Ai ka taali n nyɛli. Di lee pa taali. O ni chaŋ ti tooi na. A kura yili ŋɔ hali ni zuɣu a ni chaŋ ashibiti ti tooi kom na. Ashibiti mini la kom. Ka ti tibili bia gaagaa ni ha limi nyɔni n kuri ba voli ni nyaaŋa. A tahigu ŋɔ maa ka daa bia maa yɛn ʒimi ka n siɣiri kuliga. Ka ŋun lan kpuɣili bia la ka o ti siɣiri kuliga. Ba mi dee daa ŋmab o zuɣu n-chɛ ka so lan je ni o dɔɣi bia pii ti o daŋ, ka ti chanila yi shee suhiri bihi ŋɔ maa na. Ka daa ku suhimi na ni man ti jɛm li. Jɛmmo. Ba mi dabba gba yɛn jɛmdila bɛ paɣiba. Doo daa yi kpuɣi paɣa yaa, paɣa maa yɛn chani ti kabi dari na nti ti o o bihi daanfaani zuɣu. A na bi nya ka doo kurigi ka di pala dee doo maa yɛn kpi ka chɛ paɣiba maa. Ma paɣiba zuɣu biɛɣu yɛtɔɣa n-chɛ ka bɛ kpiri ka chɛri ba maa, ka bɛ mali bihi maa diri anfaani. M be Zagzila din suɣiri n yɛn yɛl a ni, ka din dee niŋ ka bia maa yɛn be yili ŋɔ ka ku chaŋ kuliga, ka paɣiba dabba mi jɛmdi bɛ paɣiba, din ŋuna nyin ni deei kuliga maa siɣiri. Mani, m ma Samata ŋun gbaai m ma, Vorabu-Kai ŋun gbaai m ma, Siŋlala Achiri ŋun gbaai m ma, Tamale Dakpɛm Suŋ Naa ŋun gbaai m ma, Vutiŋla Yaabari ŋun gbaai m ma, Savelugu Naa Bukai ŋun gbaai m ma, Suŋlala Abilaa ŋun gbaai m ma, Banvumla Niidoo ŋun gbaai m ma, Kɔnaa Mahami ŋun gbaai m ma, Karina Asibili n-gbaai m ma. Mani ŋɔ ka n chaŋ kuligu ti tooi ti ti m paɣa. Shee je nyama, n yɛla maa a lee yɛn chaŋ kuligu maa. Bia maa a yi bɔri ni o chaŋ kuligu a nyin chɛ ka a mini bia maa chaŋ bee ka a maŋmaŋ shɛli ti tooi kom maa na, amaa a ka soli ni a chɛ ka bia maa kɔŋko chani gaagaani. Bɔ n-chɛ ka yin yɛri kpalim gahi ma yɛn bi ʒiri koma maa zuɣu? Yuŋ mi paaki a ni nya ka bia ŋɔ yi yuŋ. To chɛ ka n yɛn yɛla bɛ yɛtɔɣ shɛli, n yɛn yɛla bɛ yɛtɔɣ shɛli Naawuni zuɣu ka bia maa ka binshɛɣu niŋ o m mina bala yi ŋɔ tiŋgbɔŋ lihi ma viɛnyɛliŋga, lihi ma viɛnyɛliŋga. Ma bi shina mi, a yiŋ ka a nya so maa, a kuna ma yino ka bɔri, ka bɔri ni a nya so n-nyɛ, to yi labi a yiŋa nti beni. Ma bi yɛn chɛ ka m paɣa nyaŋ ma. Ya bihi maa paɣiba ni tooi nyaŋ a maa, man ya yaɣa ni m paɣa nyaŋ ma. Bia maa ŋun di a daanshee kam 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 dilan tim o kuliga. Di nyɛ a min o n-chaŋ n wumya, amaa o ko n-chaŋ m bi ku saɣili, pa dabili n-nyɛ o. Pa dabili n-nyɛ o. Man ni chaŋ, man chaŋmi kuliga maa ni ko chee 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 ku ka kuliga maa ni ka n chaŋ chaŋ gili hali man bi nya kom. Shɛŋa nya din wum ma shɛm maa. Amaa bia ŋɔ maa yaa nyini ka raada a mi ni o chaŋmi ti zaŋ a na, a ba maa chaŋmi ti zaŋ a na ni man ti jɛmd a. Eh? Lihimma viɛnyɛliŋga, lihimma viɛnyɛliŋga, a ba maa ku tooi chaŋ ti zaŋ a na ni man ti jɛmd a. Kom maa yi bela haliya, a ni chaŋ ti bɔri shee. Chama, a bɛn za yili ŋɔ. Chama! Man chaŋya pam bi nya Di chaŋ nyini o yi yɛli bɛ ŋun naŋgban wɔri ka deei pɔi kɔhi noli ŋɔ n-chaŋ kuli dini. Pa kpuɣim garawa ka a bɔri chaŋ. Kpuɣim a kɔra ʒi. Akai, n de zaa, n de zaa viɛla. Naan zuɣu a mi ti ku niŋdi yɛtɔɣ shɛli kaman bi baŋdi soli. Ma mi di kuli liha a tiŋ ti du a zuɣusaa zipiligu ŋɔ ti zuɣu n-nyɛ li. Amaa man bɔɣiri ŋɔ maa di ya di saa gari ko garawa zuɣu bee ka lala. Hai, zaŋ garawa maa ti a ba ka o chaŋ ti Bia maa ŋun daa yi ku chaŋ ti tooi kom maa na, nyin kpuɣim garawa maa. Aisha mali garawa maa na. M baaba ka n chaŋ. To, ka a chaŋ bee ka a ba chaŋ? Ti ni ʒe shɛm bala. Ee, n ŋɔ yaa paɣ dirigu. Dagbamba ŋahirila bɛ ŋahi shɛli yaa ni pani bi puhiri o nyɛbira. Di di tuhiya ka yɛn di paɣiri ma, amaa pani ni bi puhiri o nyɛbiri maa, dini n-chɛ ka a ti tɔɣi mani ŋɔ chaŋ kuliga. Hey, mani ŋɔ n-chaŋ kuliga. Zaŋ ka n tɔɣisi a, m ba Zavila. M ba Zavila. Oi, m ba. Ka a ba nyɛma, nyɛma yi. Ka a ni pirigi a namda ŋɔ maa, bɛ so yi so ti kpɛra yili na, ka di nyɛla man mini a mali taba chɛ ti zuɣu, ka a pirigiri a namda. Wula ka bɛ yɛn bɔri? Man ŋuna man mini paɣa zabili yaa, man bi zaŋ li niŋ a sahi. Man bɔri paɣa zabili gari doo zabili. Man bɔri paɣa zabili n-gari doo zabili. Di zuɣu a lan yaag a nuu ka o chɛ a mi ta paɣa nti sɔŋ tiŋa. A yi baŋ ni shee yɛn nya, nyin lan yaag a noli. Di lan yɛli ni bia maa o chɛ kuliga ka n chɛ a n dɔri m-pa nti sɔŋ tiŋgbani ni. Ka n baari maa kɔŋko yaa ku lan yaag a yaa maa noli. Yɛma a yaag a noli naɣila yaag a noli. Garampo, a be ni ni daŋ yi kpe a na shɛm, a nya m paɣa ŋɔ maa ka a saha ka o lu sheegi. O kuli lula sheegi. Nyama, ŋun ku lan ka saha ti ma. O ku kpɛna ka n yɛn shihi o. Adakabili yɛtɔɣa ka o yɛri ma. Adakabili yɛtɔɣa ka o yɛri ma. Yi ni daa chaŋ o bɔbu, yi ni daa chaŋ o bɔbu, a ni o yiŋnim maa asarachi maa ti ni daa yo m-booli, wula ka bɛ daa yɛli? Bɛ daa ni bi ku saɣi. Ka sheegi ŋɔ ka n di wahala yo asarachi ŋɔ ka di paai, ka sheegi ŋɔ zaŋ ma leegi adakabila, n-zaŋ ma niŋ adakabili ni. To m paɣ ŋɔ n-nyɛ bɛ gaaʒia. Ŋuni n-nyɛ bɛ o? Ŋuni n-nyɛ bɛ ma gaaʒia. O ma mi lan ko yɛlli m-bala. A mi lan ko yɛlli m-bala. A paɣ maa ni ku ka saha ti a shɛm yaa? Eh? M paɣ ŋɔ gba lala m-bala. Ŋun mi ku doya yuŋ nti ku ma laya. A liɣiri maa bi paai. A liɣiri a ti laɣ shɛli maa di bi paagi. Ti bi yɛn deei lala liɣiri maa ka n kpuɣ o ka o yirigi neegi ka di nyɛla adakabila. Amaa man yɛn shihi o ŋun o ko, o bi bɔri ni o saɣi naɣila m balim momi. Ka nir yaan dabba na ti lan balindi li. To lala m-bala. Ʒiɛmani shɛli din nyɛ ti ŋɔ maa. Garampo. To. Ŋɔ ni ŋun yaa di ka o yiŋ niŋ kom pili zaŋ chaŋ ti ti. To. N ku yɛn kpuɣila dɔɣu din simsi dɔɣu. N ku bu n-kari o zaaha ka labi ti bo so. Wama, wama, zaŋ suɣil o. Chaɣ ti baŋ la ti yɛn doli so shɛli, eh? Chaɣ ti baŋ la ti yɛn doli so shɛli n-yihi ba din ni. Man ni nyɛ li shɛm zaɣizaɣi m-bala. Hush! Ai to, di zaa yila gomnanti maa sani, dama di ti mini ba zaa nyɛla yim. Eh, ma di duuruwa n-shitali ka bɛ deei bɛ niŋdi ŋɔ maa. Ti mi mini ba ku tooi nyɛ yim, ti mali lana la bɛ mali lana. Yɛli, Ehe. Yɛli. Bɛ baŋ ni shijin nɛma, to bɛ bin kuri lana. Nyama, a nya ya, a bi niŋdi, o bi niŋdi binshɛɣu. Biɛɣu kam paɣa ŋɔ ni bɔhi ma ʒiɛri liɣiri yɛla, ashi o mila o ni niŋdi shɛm n-chani ti sabiri adakabili ŋɔ. Nyama, ti bɔhi so yɛn duɣili ba bee zabi. Di ji zaa ni nyɛ shɛm Di ji zaa ni nyɛ shɛm. Ka ka kpaŋ ti maŋa ka lahabali paai gomnanti maa yaa, o kansili. Di saɣi garinfu chaɣ ti n-chaŋ. To chɛma, di ka taali. Ka paati din ka a daa vooti. Ni garinfu. M paati gbambili maa ni mali shɛli vootiri maa di daa barigi ma. Aai nyam ti ŋmara a kuli ni chaŋ yɛn chandi na ti ʒini jɛri ʒiya bɔhibu a bɔhira o bɔhi so ni paati din ka o daa vooti a bini kuli pii n wuhi n daa vooti bee paati shɛli ka yɔɣunim yaa ti nyɛma labiri ma kuɣa din ti ŋmara. Chima vaŋ la adakabili ŋɔ din na nyɛ ti m-bala. A nyɛ fa ŋɔ ma bi pun yɛn yaa ni ti adakabili ni ku ku bukaata di mi yɛn kumi n-libigi niriba. Man yi dan maŋmaŋ ni chani o yɛn niŋ chima ni n labi labi ka ti chani bee ti chani ti ʒiɛli ni n zuri niriba nyaaŋa. Mɛri baŋ ni nyaaŋa zubu shee n vaabu dali ka n ʒi tahali n yi n-ti vaai kanna n kuna ka a kɔŋ ŋa suubu ka baŋ Ooi! A nyɛla mɔɣisi ni bala. A ni kuli bi tɔri ŋɔ n ni muɣisi ma li. Dama ti ku chaŋ mini ti di ba kpalaŋ kɔbiga. Ka a yɛn tu daa kpalaŋ kɔbisi ŋɔ. A buku maa n di kuli bi yaɣira. Puu ŋɔ ni ni so gbubi pali na lihiri a shɛm ŋɔ maa, ka a ti ku yɛn vaai ka di bi yaɣi na, di kɔŋko yɛla bɔbi pali. O ku lan ti ma kawana laɣa, o ku lan bahi, o ku lan ti ma ʒɛri laɣiri. Hali bihi ŋɔ mani bɛ yɛn chaŋ shikuru mani, mani n-nyihira n-niŋdi yɛlli kam. Di zuɣu m bi yurimi ka n chom maa ka di booi ma. Amaa yi saha la yɛn vaali o yɛlli kam zaa zili. Man mi o yaa, man gba ku yiri o yɛlli man paɣa ni tuui o ni o zia o niŋ o ma ma ni niŋ o shɛli shɛm man bi lahi niŋdi o laa. Da amiliya maa dali maa, man bi mi ni yɛn ye neen shɛli. N nɛma maa zaa di kuli labimi. Ka daɣi. Chaɣitira shɛ, din na so yaaya shɛli, chaɣitira nyɛli. Nyini, nyini, on on gabima ka gba zaŋma lɛ binkɔbigu ni gabima ni ka bia gbali tɔŋ ŋɔ. Lemma viɛnyɛla. O bi tooi tɔri ni o tooi tɔri zaaha. Nyini yɛn ka a ti baŋ suli bee ka laa? Eh? O bi tooi tɔra ni o tooi tɔri zaaha. Nyini yɛn ka a ti baŋ suli. A nya i daadaka bini maa di ku ku bukaata. Domi yi ʒini maa amaana ka yi laɣisiri maa ka liɣiri. A yi ku pili adaka maa ʒɛri liɣiri bi lahi saɣa. Yi ku pili adaka maa ʒɛri liɣiri bi lahi saɣa. A ni daa bi deeri ma laɣ chɔɣingu kam a pa deeri ma mi. Nyama, hal pumpɔŋɔ a boori yiɣisi lan cheegi ni she man n-dali, a piɛtoyi lahi cheegi she man n-dali. Amaa lala binyɛra maa zaa daa darili maa zuɣu. M mi parinjɛli. Paya, adaka luŋ maa di yim na ni ti yi daannim sɔŋ na ti ka ti laɣisiri laɣiri sɔŋdi ti. Dama din ku din ku din ku zali li hal ka hal yuma la ka di chira la ka di chana. A nya bɛn boli a nya bɛn boli ma parinjɛni maa yaa? Eh? Pa di pa wumboli n-nyɛ li. Parinjɛni ni yɛn pili ya ŋɔ, tinim ka bɛ boli parinjɛni, ka sokam ŋun booni parinjɛni naan ti boli li parinjɛni maa. Man bi bɔri binchɔɣu, man bɔri parinjɛni zaɣ gbaɣinli. Awai o, pɔŋa ni ni shɛŋa yi tɔhiri maa, di bi yɛn ku ya bukaata, ka di lan nyɛla amaana n-nyɛ li. Awai o, nyini, to zuŋɔ ka yɛn bɔŋsa. A bi lahi chaŋ. A bi lahi chaŋ. Bɛ lihiri o mi gari lala. Dɔba nyama n change bilahi pandi duu ŋɔ ni. N daa mi zaŋ coins kpalim pishinaanu sɔŋ ka lama ka di paya ka m paai bini kpalim pinu pisopɔin kpalim ko n yɛn paai la m bini. Nyini a ni ku kpe adaka maa nyama ʒɛri lala bilahi saɣiri coins mi bilahi dɔndi duu ŋɔ ni. Di daa chaŋ yaa yaa n chaŋ tɔri pupubu lara maa nyin tɔri pam pam maa a yi chaŋ nyin dee nyin vaami waliɣiri maa ka yi zaŋ niŋ sara m bi lahi bɔra dinni pii maa n bɔri shɛli ka a pii ma bee ka a piigi adaka bila pii maa yidana a gba n da moto kia a ku tooi niŋ ka di zabi ma a bɛ bo a ku tooi niŋ ka di zabi ma a lahi waayiri bɛ kpɛ ŋɔ pa adaka bɛ ka o daa niŋ bee n di o loori nim maa a bɛ bo dagu din ka a ʒira a nyɛ yiŋɔ paɣaba yi yaa yina kpayi da adaka bi shɛm maa naawuni zuɣu yɛma ban kpariya duri Adaka billa yisi ti zali Adaka billa poya ni din chɔɣim ninkpɛma N tali na zab. Adaka billa N tali na zab. Adaka billa yisi ti zali Adaka billa poya ni din chɔɣim ninkpɛma Ka a yuya la yaɣiya ni diri na zab ni diri dee. Man nazari maa ŋuni yaa parin ka n daa yi n kunna ka bi tima li. Aho to. Tala maa ŋuna yɛbu yuli bala maa. Tiba adakabili maa ni ka n ti yɛn chaŋ maa ti yɛn chɛbisa. Yaɣanima! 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 Zomiya n-kuŋ na. Dɔndira bulla ka a ku bɔri ni zaŋ n naŋgbani ŋɔ n-sa a zuɣu n-yɛli ni lala adaka bil shɛli a ni niŋdi ŋɔ maa m bi bɔri li bulla. Ka a bi zɔri n suhu ka n doya ni n vuhi, ka a kana ni a ti darigi n suhi n-ti ma bia ti yo, n-ti ma ʒim doro. M bi yɛn ni a lan chaŋ dinni. M be tali na zaa. A yɛli ma ni n di lan chaŋ woo, n chaŋ woo, n yɛn chaŋla adakabili maa. A bukaata ni mani. A bukaata ni mani. Biɛɣu ne ka a zaŋ ʒɛri liɣiri maa tima. Shee m-bomi pahi n duɣi. Adakabili maa mani m mi ni niŋdi shɛm n tɔhiri n daadakabila ka di sa zuɣu ka a yihi ma dini. N di ku ti di bin wahala ŋɔ ka adakabili ŋɔ yoobu biɛɣu ti neei ka a mani n di chaŋ ni wula? Ka a lɛbi adakabili maa To di zuɣu ni tooi saɣim ma a doo yili, dama ni yɛm ni a zaɣisi ni a ku yi din ni, to m mi lee n-kara. Oo, lala di zuɣu ka a daa chaŋ mali a zuɣu saawara n-yɛli ni pumpɔŋɔ m-baɣa la ka a ni hal yuŋ yi paagi a dooshee a dirila wahala n zuɣu maa. Ka a ni ku zaŋ ma n-taɣi adakabila. To di pa taali, a ni ti yɛn niŋ li shɛm maa yɛn ni di saɣila vaabu bee o vuui. A mi yi dali n-nyɛ ma. Yo, to a ti ku je di liɣiri maa, nyin kpaŋ a maŋ ka a zaŋ na ti ti ma, ka a zaŋ niŋ bo paɣ pahi a zuɣu, ka a lan chaŋ ti ʒi a daadaka din yɛtɔɣ shɛli lan kani. Nyin dee yi yaagi a noli yɛli ma yɛtɔɣ shɛli, ka n yi bi ŋme a noli, nyin bɔhim ma. Yɛriyɛri ka a yɛn zaŋ ma niŋ. Nyin ni kul tɔɣi yɛtɔɣ shɛli ti ni Naawuni maa, di shikiri mini di yɛlim ni baani. N di tali nazar, ka man kul tɔhi a daashee n-vaai ni ti ti a ni a bo paɣa pahi man ŋun ʒiya ŋɔ zuɣu man doli n-dira. Wai! A je alizanda? Ŋuni? Alizanda dini? Alizanda bɔɣa ti bi nya. Kulla ti ku puhiri jiŋli bɔri alizanda shɛli. N di nazar, so kuli puhi jiŋli bɔri alizanda, nyin nyin kpɛlli. N yɛl a mi a, n dila n gba ti ka yɛn nyɛ n yino. Man tɔhiri n tɔhibu, di zuɣu n vaai ti n vaabu da yi ti paai nyin chɛli ma ka n chaŋ, di kul chɛ ti la kpe ni nuu ŋmɛbu yim. M be Nazar di niŋ ma samba. Chɛɣu n chaŋ ti vaagi m bini, amaa vaai na ti taai ka a bo paɣa pahi n zuɣu. Wa ka gbara she. Ya gbara she. To, ka gbara she. Eh, doo ni yi ku mali paɣa ka o paɣa maa bi wumdi o noli maa, to dini m-bɔŋɔ maa. Ka chɛ di yi di nyɛ ninvuɣ so ŋun wumdi o yidana noli, man bi nya ka ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ka di nyɛ taali, ka a ku bɔri ni a doo yili maha. A ku deela a liɣiri maa n-zaŋ ti ma ka m bo m-pahi di taali. Eh, oi, a kpilim ma a noli yɛli ma, a ni labina paai ma. Chɔ! Adaka bila, adaka bila yisi ti zali. Adaka bila poya ni din chɔɣam ni kpɛma. Adaka Kulima bila. a taali di pa taali ni nyɛ taali. Paɣa pun bi kariti taali nyɛli so mini ka paɣa kiri pa taali ka so kari kiri nyɛ taali man dini ŋɔ maa nyɛla taali diɛma kuli maa yiŋa n bila n bɔra. Eh, ai. Zafi na wula. N ba chiri. Amara aba. Amara aba. Eh, n ŋɔ ya n ba chiri. Ninsali kpuɣila paɣa na ni a suhu yubu ti zaani paɣa maa zuɣu bee paɣa maa suhu yubu ti zaani a zuɣu. A suhu yubu yɛn zaani paɣa maa zuɣu pa nyin kpuɣina. Man kpuɣina. Eh, ka wula ka o kom suhu yɛn zaani. Eh, to suhu yubu ni zaani zuɣu maa nyɛmi mani m mala hali a yi chana a ba yiŋa ka yɛn naari chaŋ talahi nyɛ naari chaŋ ehe amma yi kpi gba ka yɛn naari chaŋ talahi nyɛ naari chaŋ domi tini n Dagban dabbihi tini min chaŋ buɣi baɣa ka a yiŋ chandi kiri ka a yi ka napɔŋ kani ka napɔŋ kani laa mi la kani maa chɛ ka paɣaba pam yira domi a tooi chaŋ ha ka bi ti diha mani yɛn di wahala bee pa mani ni mali a diɛma diɛma baaji maa gbubi diɛma diɛma baaji na a daɣa bila a daɣa a daɣa bila ka bi tɔhiri liɣiri di pa paɣaba ŋɔ ni nyɛ sɔnim ya ŋɔ paɣaba ni nyɛ sɔnim zuɣu keena bɛ bakɔi kam ke yi lahi lahi laɣi shɛli ʒɛli liɣiri maa a yɛ ka bi lahi duɣi ʒɛli ka di nyaɣa maaji pii maa ka bɛ niŋ niŋ dini ni paɣa yi ti ka ti daŋ kpibu ka bi nyɛ dab pala kuli yi kula labi nyɛ amiliya pala liɣiri. A dakabili maa ka yi n yiŋa n yiŋa dini n kuli ʒɛya n yiŋa dini n ʒɛya a dakabili maa ti bi yɛn deeli biɛbi maa n ku adaka ti tali liɣiri n bɔhi na ka ti kana ti zaŋ adakabili liɣiri n gbahi ma. Shɛba ti lihim di adaka bin ŋmaa kpɛrila adaka maa ni yi ka ti zaŋ adaka fiɣim fiɣim liɣiri maa a bakɔi kam ka yi tɔhi liɣiri maa niŋ dini. N ba chira a di bɔhiri ma mi. Paɣa jurigu bole ku muɣisi ka n di tɔɣisa. To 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 chɛla bole muɣisi. N ba chiri n ba chiri lala paɣaba laɣingu maa ti ni ʒiindi maa di sɔŋ timi domi ti ʒini lala a nya kobo ka a zaŋ ti bahi di ka laɣa nyɔri di ka laɣa nyɔri nyini yɛn laɣasira a bini niŋda ka di saha maa paagi ka bi yoogi a laɣa shɛli a ni ku zaŋ niŋ maa maa mi la a laɣari ka a laa laɣari maa noo ka a yɛn yihi n baa chiri n de zabi viɛla n yi yihi li na di ku datira taa a kɔrimi ka a bi kɔra ka a na mi da patira zaŋ kpalaŋ ti maa ala nyɛma o yuwa kari o yuwa kari pam a nyɛ dabbini yaa a nyɛ dabbini nyina a chiri bɛ yi kali yiŋɔ dabba ka bi niŋ a namba 1 ka n paya 2 a da kabila n ba chiri a pahila o zuɣu n ŋɔya a ti kuli tɔhi liɣiri yina kuli tɔhi liɣiri da tarata nim ti ti ŋɔ ka di bɛ ti wula ka a kuli tɔhi a kobo kobo adaka ti tali liɣiri ka ti ni zaŋ bɔnya maa na ka a ti kpuɣi adaka bili liɣiri ni a tɔhi kobo kobo n ti dali n ti da tarata ti o eh ai n ŋɔya ya kuli maa yiŋa n ba zaa a chiri yɛn niŋ chɛma chɛma Ka taali n ba zaa. Piligimi n zipiligu n tima ka n lee chaŋ. Eh, di saɣaya chɛla. Zaŋ n zipiligu. Eh, chɛla di saɣaya eh. Zaŋ baaji maa kpɛhi duu. Lee kpɛhi. Eh, zaŋ kpɛhi ye mama yɛn ni a zaŋ kpɛhi di lan chaŋ. Zaŋ kpɛhi. Kpɛhi ti beni. N mi ni n niŋ shɛli. Piɛli. A yaa ban baaji. Zaŋ baaji ni kpɛhi. Ya mi ni ye. Kiri kpɛ duu ŋɔ ni. Piɛli ti a bi nima. A bi nima. Mari ka a yɛn zaŋ niŋ ni maa ŋmaa yi. Maya ka ti ŋmaa yi. Ya mi ni yɛn niŋ shɛm. Din ka ba lee baŋ ka yɛra ŋɔ maa, man pun baŋla ni yɛn niŋ a shɛm ka yɛri ŋɔ maa. Baa ŋɔ. N ba zaa. N ba zaa. Wa paɣa jɛrigu. Kuli maa kuli maa kuli maa. Nyama maa ŋɔ kuli. Kuli ya maa ŋɔ ti tɔɣisim maa. N ba zaa. Aba. Jiya maa yi tɔɣisi ya. N ba zaa. Zaa zaa ka wuya. Wa yi tɔɣisi. Zalima ka ya zalima. Yi tɔɣisi. Zalima. Yi tɔɣisi. Ai n waya. N ba zaa. Eh chɛla chɛla wa mi bi shɛli nyɛma. A a nyɛma chi se biɛli na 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 turo. Ma ka o bi pie turo maa. O di pie turo ka a ti ma. Wai. N ba chiri din ni ti ti yiŋ o. Kolimo milimo na bani milimo milimo. Zuwa. Ni ni nya. Wa awoya. Sanfira. Yɛltɔɣa shɛli n paai ma n mi ka zoya ya ŋɔ kpɛŋ kuli paai n pahi n zuɣu ka niriba yɛn ti na saawara ka ti nyɛ ti yɛn gbaai shɛm n paɣaya n chaŋ ti kpɛli yɛltɔɣa shɛli ni a da kabila a mi a ti wumdi ni a da kabila ka o zaŋ bini na vuli o zuɣu ka n yɛl o yɛli ti je n yɛl o yɛli ti je din ti ʒi yɛltɔɣa shɛli kpɛna yili ŋɔ pa yɛltɔɣa bila n-nyɛ li maya di mɔni zaŋ chaŋ ni boli kpɛla ti ni o saawara ka ti nya nyaa wula ka ti yɛn gbaai wai adakuli maa di yɛla hali di nyɛ zaɣ titali dina so gba dina so di nyɛ adakabila to yɛn bɔhi nyɛ wula ka a mini de Naawuni zom ti na m-bɔŋɔ. Amin. Naawuni yɛligi maa kabiri. Naawuni chaɣ a chiyaama viɛli gari a dunia. A nya ya adakabili ŋɔ maa? Zami pɔi. Kabiri maa yaɣiri viɛli ka Naawuni yɛligi ŋɔ. Ma a du maŋa ka n suhi ti a maa. N ni a du maŋa bala a yɛmi nya ni yɛn bɔhi n yɛli n doli luɣ shɛli di ti yɛli ka n ka di lahi bala yaɣiri yɛligu bɛ. Din ŋuna a yi ti kpi m bala maa. N yi ti kpi. A ti kpi. Amaa n ni na bi kpi. A na bi kpi ŋɔ ŋuna a nuu na ka laa tuwa maa. A nya adakabili maa m baai tiri. Ooi! Ni yɛn zaŋ a ʒili kpe ni n kali adakabili daanfaani wa. Nyimma maa a ti ni ti kɔhi a yili ŋɔ chaŋ ti kpe di di laɣiŋ maa ni. Ai! Cha! Adakabili mali anfaani pam. N-ti ŋuni? N-ti ban be din ni maa. A nya ya? Cham Shishɛɣu. Adakabihi ka paɣiba maa ku tɔhi m-me yiya di nyaaŋa ŋɔ maa zaa. A gba a lahi ʒi joo ka a diri adakabili n-yi so sani maa. Yuŋ sokam daa suui. O kula joo ka a diri. Yaa Musa! Adakabili ni ka o ku kpaai n-chaŋ ti pili o daabiligu shɛli ni maa. Ka yin paɣa ti kpe adakabili ni ka a ni a paɣa n-kpe a wula be biɛɣu ni. Ti ni mo zaa n-ʒiya ŋɔ, tinim bela din ni. Adakabila n-gba tɔhilimi na dapolo tɔliga, dapolo tɔliga, di kpalimami ni n-tooi taŋkpaɣu. Nyin bia maa mi ko nini. Aba, di so bia. Wula ka yɛn chaŋ ti doli tɔŋ ya ŋɔ pɔi ka maa naami? Yɛlimaŋli ŋuna ni daa di daa dii bi galisi mi. Din daa chaɣi hali garabili gba ka n bɔri yɛn tooi chaŋ ti pili bulɔku maa ŋmabu. Di zuɣu m baa chɛ kpaŋsi maa paɣa maa o ni be toto shɛli ni maa di viɛla. Tɔŋ polo maa ka n chɛ amaa din nyɛ di nyin daa kuli kpɛri mi hali ti da polo tɔbu ka garabili tɔbu na nyɛ na gba ka yɛn chɛ o bɛ di ni. Hali ka ŋɔna maa nyɛli gba tɔliŋ zaŋ kpa tali polo maa gba ka n dali maa. Tɔm paɣa maa ŋun yi ti ŋun ti dari da bɔyi nyaanga. Akai baati. Akai. Tɔɣa maa zɔri. Naawuni zuɣu. N ni yi tiɣa pam amaa pumpɔŋɔ ti ni ʒiya ŋɔ n lan ka dima tiŋgbani ŋɔ ni ka nyini. Yi bi yɛli a ku baŋ ni jɛrigu jɛrigu n-nyɛ a. Ka a taba zaa da poli ti ŋme ya, ka yɛn chaŋ ti dari poli tɔŋ ka gara bi tooi bi nyaŋ. N yaa ni na nyaŋ Ka shɛm nya m-bala. adakabili. Bee ba adakabili maa ka yinli. Dini gba ti zaɣ di zaɣ maŋli maa ni gba kaman bɛ maa. Wui! Yiɣisim ka n wuhi a. Yaa yiɣisi ka n wuhi a. M ba chira, a ka zo pahi, a bibili zo ku nyɛla man. Man yaa yaa yiɣisi ka n wuhi a, yiɣisi zani. A mi a ni tooi baŋ a yɛn kpuɣi bee? Ka yaɣa n yina ka kula m ba chira, di chaŋ m mina ti mali yɛtɔɣa waɣila. Dini n-kani maa na. Di wɔɣiri mi chani maa yɛtɔɣa wɔɣila n-kani maa na. Di zuɣu yaa daŋmi ŋmaligibu pɔi ka ti naan deei. Man pun zɔra vi pam gba. Man ku chaŋ m mina ti mali taba. Ai, tiba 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 vi. Ai, n so nyɛ a jɛmmi nyɛ ma. Ai, tiba. Ai, kai. Wa, na. N ku chaŋ tɔhi adaka la. N ti dari polo tɔbu ka zaŋ chaŋ ni a birigi niriba paɣ maa. Wa, ka o yɛn paɣ o shɔɣu. Shɛba bɛ ŋmini Barigimiya. Tɔbihi ayi n-yooi maa, bɛ ni yaa kuli yooi li, ŋun ku birigi zaligu maa, o yɛlli nyɛla o yɛla, ka o zaŋ o kpalaŋ pishi ni anu n-niŋ o gbambili ni. Di yi yoogi, n yaa chɛriya yɛltɔɣa, di yaa n-yo sama. Sama ŋɔ n-nabiri ti laɣiri, nyin ku chɛ ba ka bɛ yo sama ŋɔ ka ti laɣiri nabi. Ʒini maa ka yi bin ŋa wa kai. Nyɛwa paɣa maa shafi. Ka yi bi chiwo ka ti paali ka o yo. Adaka bila, adaka bila yiɣisi ti zali. Adaka bila koya ni din chɔɣim ninkpɛma. Adaka bila, adaka bila yiɣisi ti zali. Adaka bila koya ni din chɔɣim ninkpɛma. Adaka bila, adaka bila yiɣisi ti zali. Adaka bila koya ni din chɔɣim ninkpɛma. To ka sokam suhu ku yiɣisila adaka bila zuɣu. N-nyɛ leeti gbambila. Bandigu niŋ n-nyɛ leeti. Bɛ yaa ʒiya ni bɛ ti lan bɔhi ya. Ami ashili dinim be di puuni. Adaka bili ŋɔ din wurim shɛb dabbiya. Adaka bili ŋɔ ni tuɣili shɛba. Number 1. Number 2. Number 3. Number 4. Number 5. Number 6. Number 7. Number 8. Number 9. Number 10. Number 11. Number 12. 13. Number 14. O kana, o kana. Wai, o zaŋ o laɣiri ti ma. O talim mi. Number 15. Number 16. Ka bɛ ni yɛri ka a paɣa paɣa duri ka a yɛn paɣa nyɛ O mi bi talim ma na. Tɔri yɛrimi nyin fo n-ʒiya la. Ban ŋɔ yaa zaŋ o na ti niŋ. 17. 18. 19. O talim ma. 20. 21. O o eh kamon paɣa maa o tani. Tori a ko n birim mi ʒiya. O paɣa maa ban O je man samara zuŋ a yina yi. Hey, 22. O Ai, o tali mama. O bɔɣa n ʒiya. 23. Ke ka tiba bɛ. O bi kana bɛ o. Ka tuma maa biɛɣu kam shee ti niŋ. Anya minti kama labra tani ti liɣiri ŋɔ maa di bi tuni kaman minti tam ku paai ka so bi kana di bi tuni niŋ la laɣa shɛli ti tɔha ti bɔri ni yuun ti yɛn gili ka liɣiri maa chaŋ viɛnyɛla amaa a ʒiɛm gba ya ʒiri. Man ku bɔri ni ti kpaami mɛli duri ayi. Ka yi mi yi bi yirina duri ayi mɛri ya. Ya. Eh? Eh, pumpɔŋɔ ti pa tɔŋ. Eh, number 1. Dibayi ko ka nyɛ to ka je che ni pa. Ya je mun shirka to. Number 2. Million. Number 3. Number 4. Number 6. Number 7. N chɛ tɔɣa. Hey, ai samara a bore to a kama a bore a kai. Ya chile tab nyibi ni maa ni sule N ʒe sɔɣiri n je nima ni wula a liɣiri kam paŋ ni. N ni diri wahala shɛli zaŋ na ti tɔɣiri. Number 9. Miliyan 200 kenan. Nyama, eh, minti ŋɔ zaa. Din daa na piligi minti ŋɔ, dondira n daa ku be tooni. To amaa pumpɔŋɔ, eh, kusa kpaŋdi o maŋ pam. Naawuni zuɣu hali ti ti kpaai liɣiri ŋɔ sɔŋ, a baŋa kusa ŋuni tooi da di kusa ŋuni tooi da Benz bag gba ka di chɛ a. Yi bi kpaŋdi yi maŋa, kusa ni ŋme yiya ayi ti tuhi ŋɔ a puuni. Thank you. A nya ya ʒii ŋɔ maa pun di daa tuni ti deema ka a ʒiya tali maa n-ti kusa. Ŋun pa o zuɣu ŋɔ maa ka ti di fali n-lan zaŋ kpuɣi ka o gbubi dibaayi maa zaa din kuli nyɛ shɛm m-bala. Ai, samara chɛ yɛltɔɣa. Number 10. 1 million. 1 million. N bi gbihirimi n je tɔɣa ka so n bɔri. Ya ne ka dara maŋa a yɛn dara maŋa hali. Tɔɣa bini ka bi ʒe zuɣusira a nangbani. Ee. 12. 13. Wahala ka n ti yɛli maa a bɔm. Fo maa noli. 14. Sama tali de ni sa tali maa tihi ni kpali maa ka pahi. A nya ya, Samata, o ni chani chani shɛm ŋɔ, o mini Samara n-nyɛ yi. Samata bi jini o kpaŋ o maŋa, Samara bi bɔri ni o kpaŋ o maŋa. Man man so. Nyin so, a Di niŋ ka paɣa ban kanna di niŋ ka paɣa jirigu chaŋ ti pihi kpiɣi zuɣu din chuɣu tɔri Ka ba maa daa be o tooni. Nyin daba n wahi be a bɔɣiri n kpi a yɛlima bi nyɛ mina ni ni wula. Ya Ka bi daa zaŋ o chaŋ tuma tumbu. Ka bi tali tali yɛma i bɛ to ka ti baŋ. Man ti Ka gbubi shɛli 15 ka gbubi shɛli. Ka yi daŋ ku yɛli maa. Yi nyaɣa yɛli shɛli. Kpe zaa man daa kpaŋdi m maŋa bɛ o ka kusa kana nti jampi gari n zuɣu n yɛli taali. Ayi a nya ŋɔ yaa ma doon dira ma n tumdi mi biɛɣu ni mi doyi dira bin tali ma shɛli maa bala. Kusa n nyiriga kaman dobi. Biɛɣu ni n tumdi mi biɛɣu ni n wahala yaɣaya di sa ti kuma bukaata zuɣu ka n gba kpaŋ diri wahala maa. Ŋɔ bini ŋɔ maa di ku ka n she taŋ yɛli zuɣu. Kusa maa ka yɛli lala. A biɛɣu ni ka yi diri wahala biɛɣu ni wula ka yɛn yɛli. Ihi ti nyin taali bi ku dɔɣisi maa saha hali paari ba la late. Di saɣaya dɔndira ŋɔ ka yi tɔɣa shɛli a daa chanila tooni ka ti labiri nyaaŋa ka Ka taali n nyɛli. Ka zabili n nyɛli. Samara, a yi ko saɣili Yi yɔri bi shɛŋa ŋɔ maa, yi bi Naawuni zuɣu dimbɔŋɔ maa yina ti mini bibihi bi lahi yɛn laɣim. Bibihi mali laɣiri ma bi yɛn laɣim. Zaasa ka Naanzu yi go mali mo pam in group ŋɔ maa i bi nyɛli chaŋ ka ʒiri n bia ŋɔ maa shikuru ka bi karo n bɔri ni a taata shɛli ka niŋ maa ti kpaai ka n tuɣi shikuru ka ku yɛli ka i ku fo ka ku gba yaa ku mali mo bua ŋɔ a deei to a gari taali Fajima! yaa gbubi gaazɛtɛ ka bi gbubi viɛnyɛ taali n nyɛli. Wai Fajima ŋɔ ka bɛ bin kuli gula bin ŋɔ sokam ni so so a ʒiri sokam ŋɔɣu bin ŋɔɣu ŋun ka. Adaka bila. Adaka bila yiɣisi ti zali Adaka bila poya ni din chɔɣim mini kpɛma Adaka bila. Ma, ma, ka kom toobu n ŋɔ polo ka n yina maa. Wai, m ma, shɛli chaŋ ti nya. N nyɛbu. Adaka bili maa ni. Wula. Wai, bɛ zaŋ so to kpuɣi. Din ŋun so yɛ m ma. N ŋun so yɛ. Naawuni zuɣu ka n yɛli. M ma, yi daa adaka bili shɛli yin ku shee maa din. M ma, Naawuni zuɣu a yi bi so. Ti ba n ŋmari ʒiri pam. Hali asibaasi ŋɔ mini o m-bala ka a ti yɛli o o. M ma, zo n-yi din ni. Naawuni zuɣu man ku tooi leei chibiga, man ku tooi leei chibiga m ma ku zo n-yi din ni. N yi adaka bili maa ni. N yi adaka bili ŋɔ ni. Laabira tabiiba a bi yɛli ni ni ku di wahala shɛli niŋ adaka bili ŋɔ ni ŋɔ, man sampɔɣu gbaŋ kam kpandila adaka bili ŋɔ ni. N yi ku nyɛla kobo, di kpandila adaka bili ŋɔ ni. Wa ka a ti yɛn ni n yi dini ka chɛ laɣ gbaliŋ maa ka di bahi yoli? Sina yɛla ti ma, man ni ku nya adaka bili ŋɔ gbaŋ-gbaŋ ka bu. M ma a ʒiya ŋɔ a ka tim, a bi chaŋ shɛli. Daboli ku nyɛ daboli ŋɔ a bi du kuliga ka chaŋ ti kpe adaka bili ŋɔ ni. Shiri ku nyɛ ŋun mali yaɣ shɛli ka bɛ ŋub o. M ma naanzuɣu yim din ni man suhu daa yi gali pam n ŋubi shɛli n ŋub o maa naanzuɣu. Di bi bɔhi bɛ mi bi yɛl o, A nyɛla adaka bili maa n-ka tim, amaa di lala laɣiri maa zuɣu n yi ni gbala foli ti tim di zuɣu ni ti tim di zuɣu n ku chaɣi laɣiri bahi. Man yi ku yɛn gbala foli kam nti tim adaka bili ŋɔ maa zuɣu, wai hee cha! Zaŋ chaŋ ti adaka bili ŋɔ ʒi dali a ni nya lahaʒibisi. Wai! Oo, kana ti bi kpahi ni n ʒiya maa ti zaŋ ni bɔhi ti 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 bɔhimi ti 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 ni ŋun taba ka vaai laɣim na ti. Wai yɛla ka ti. Wai, maa mi laabira ta. Wai, man tɔha laɣ kara niŋ adaka bili maa ni pam ni yɛn chɛli ka di bahi yoli. O di chɛ ka ti yi ti diri maa bɛ a pun mali. A pun mali li mi. O ka. Naŋgban biɛɣu la A ka yili nyɛma maa malila tim. Mali yɛli o yɛmi ni yim dini mali maa ku chɛ ka laɣiri maa kpahi yoli. Kam ka n yɛn niŋ n gba ti vaai laɣiri ni niŋ ka kpaabu dali. Ee din ka bɔhi maa yaa pun malila tim bee a ni dimi. Man ka man ka. Wai tima lani nya. Tima lani nya. Adaka bili ŋɔ yɛtɔɣa ni yɛla ka a zaŋ ma niŋ yɛla do pɔhim do yoo. Mali ma yi chɛni ŋɔ ni yɛli di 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 na ŋun maa ŋuna bɛ n vaya mi aw mi bi kuli n vaya mi ka chɛ bi nyaanga. Adaka bila Adaka bila yiɣisi ti zali Adaka bila poya ni din chɔɣim ni kpɛma Adaka bila Adaka bila yiɣisi ti zali Adaka bila poya ni din chɔɣim ni kpɛma Adaka bila Adaka bila yiɣisi ti zali Adaka bila Adaka bila Adaka bila Ami bombe adaka bil puuni Sokam ŋirimi cho adaka bil ŋɔ Ami ashili dini m-be di puuni Adaka bil ŋɔ din wurim shɛba dabbiya Adaka. Adakabili ŋɔ ni tuɣili shɛba. Adakabila! Adakabila m-bala! Adakabila! Adakabila m-bala! Ya kana yi ni mo ka. Ya kana kama. Adakabila boya ni din chɔɣim ni kpɛma. Adakabila. Zuwa. Ya le yi. Ka yi na. Ŋun nyɛro dini. O awuya. Zuma ti bɔha pam ka ti nya zuɣu maa. Ni zuɣu ni nyaangu maa yino fo waɣali ka a yi faai mana nu maa pa yini yino yino ti fo ŋɔ faɣabu zaa adakabili yini yi bi zaa di zuɣu ni nyaangu pa yini ŋɔ sambani konko ka n yɛra fo ŋɔ ni n lahi nya fo ŋɔ ni ni chɛ ka a baŋ ni nasara dii mi ka a ti vali a mi bi zuɣu tariga sɔhi nyaanga a yi de ka yɔɣu muhi nyini n dee nyini yi ti paɣaba ŋɔ shɛm ti yɛn ka paɣa fɔŋ ŋɔ ni bi zaa adakabili vɔbi zaa yi ka ti nyɛ ka a gbubili n gili n yɛ adakabila adakabila ka adaka titali bɛ a wai ee ti ti bo a ka ka ni ŋun nyɛ o dini yɛn ka yina a shɛŋa bi nyaa dini maa nyaa doli yi ti paɣaba maa zɔri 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 nyɛma ni nyaa ŋɔ a ni baŋ ni dee bi shiri yɛmi ka yi doli yi ti nyɛ paɣaba a pɔri pam a tiba baɣaya ka dee ami zalima zalima di chaŋ zalima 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 n chaŋ ala ʒiri chaŋ n yɛn tabi paɣaba n chaŋ a ʒiri yaɣa n lahi chaŋ yɛ ban kpalim adaka ŋɔ dini n zaŋ chaŋ ŋɔ nyɛ maŋmaŋ ka a faatiri a ka ti naan a mi a yi bia adaka ŋɔ maa dini n yihi ti fɔŋ ŋɔ paɣaba zaa ka a ti zaŋ la ti zali n toori ŋɔ ka yiɣisi ka lan chaŋ a kpuɣili ʒi ni a lahi chaŋ ti yihi ban kpalim zaŋ zali ba naan zuɣu a ba biɛɣu n ne n na bi kɔhi ti kpulli gba ka n di yɛn di ŋɔ zaa maa mi ni yoli tim n ti pahi kɔri fiili di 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 yaɣaya kala tima daa kam tima daa kam ka bi yɛli adaka shɛli n yihi ti paɣaba fɔŋ ŋɔ ni din chaŋ man bɔla bala di zuɣu ni ni n nyaa ŋɔ nyɛ ma maa naan kula nyɛ fɔŋ ŋɔ ban adaka di zuɣu din dee nyɛ tima din ŋɔ maa ti bɔni ka Oi. Sora niŋli ka ka paɣa aba di nyɛla yaɣaya bin daa zaŋ o chaŋ ashibiti bin daa vi kom maa jɛrikan dibayobu Jɛla dilan yɛli dilan yɛli dilan yɛli dina. Chetu. Chetu. N chaŋla miti. A bi nyɛ n saafɛ bɛ? A bi nyɛ adakabili saafɛ bihi maa ni ku mali pari kuriga nim maa gbuni maa a bi nyɛ li? N je diɛma lala. Bɔri shee pam. Shitɔŋ kuma adakabili shaafe a bi nyɛli Ooi Naawuni yaɣa n yɛn kpe n ŋɔ bi ʒimi guli ma Chɛli kpɛ ti bɔ adakabili maa shaafe tɔ chɛma niŋ jɔnjɔm N nyɛ di kuriŋ ŋɔ ni bɛ duu ka n ku tooi sɔŋ bini Abba Abba a ku yu ka chɛ ŋuna Sakafo ŋɔ ku yɛri a la yoli yoli. N ma nyɛlli saafɛ shɛli yi do duu tiŋli maa a mi dini m-bala. Oi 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 n yab gbaliga Shetu shetu ka daa ku bela yili ŋɔ ka n ku diri wahala n ku duɣiri saɣim ka a ku dira yoli yoli a ni kpuɣi shɛli afe gaɣinli din be ka kpaŋ ŋɔ maa o n yab gbaliga adakabili saafe bɔŋɔ maa adakabili saafe n bɔŋɔ a yɛn kuma mi n ŋɔ bi ʒi tia maa gbuni guli maa a yɛn kuma mi n shetu to gbaai maa kpaŋ yaa gba gbaai maa kpaŋ shee ŋɔ gbaai maa kpaŋ o Naawuni. Wula bɔyi nɔ fajiro bɔgɔ nyɔ islam paɣa. Ne zabila ne zabila a bɛ nyɛ Chɛba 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 bi kara ti ka bi lɛba bia kuhu. Ti daa adaka bili maa saha saba a bi nyɛli. Adaka bi dini. Ti minti maa. Nima la minti. Ka yi daa adaka kurili saha gbambaɣa bɛ ni bi ti adaka bi. Shɛba dasiba yi bi niŋ shɛli a ni wula ni mali karimbaani. Adaka kalli bi yihi maa gba bi ti yɛla adaka bila ni wula. Shɛba gba ku fa bɔya ka a ku tɔhi ba yɛltɔɣa. N baaba n ʒila kpɛ paɣari ŋmana ka n ma bɔhima ni adaka bili saafe maa kaman n yɛliya n bi nyɛli mi n nyɛla saafe shɛli ka di do duu maa tiŋa maa ka n chaŋ ti kpuɣina ti tim ma ka n ma di kpima luhi tiŋa n zuɣu. Wula ka a niŋ ma? Eh? N baaba n bi niŋ o shɛli. Ka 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 hɛli bi ŋɔ sɔŋ tiŋgbani. Ka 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 gba ŋɔ hɛli n sɔŋ tiŋa bi ŋɔ. Ba zabila a bi nya ka n chaŋ. Man yɛn chaŋ maa. Ka ka hɛli bi maa sɔŋ tiŋgbani bi ŋɔ. Ka gba bi maa hɛli n sɔŋ tiŋa. To yɛn hɛli mi maa nimbili zaɣ yini. N yi hɛla n sɔŋ tiŋgbani ya ka suhu maai. Ka naan bo kpaŋ n chaŋ wɔriwɔra ka bi zaŋ a kuli a yiŋa. Shɛti zuɣu. Shɛti zuɣu. Shɛti zuɣu yi bi niŋ a laa, m ma nina ŋun gbaai ma. Shɛti zuɣu yi bi. N ba zaa, a bi maa ka yoli bala. Eh? Eh? Yaɣa bɔhim dibu. Paɣidirigu. Yaɣa bɔhim dibu. Paɣidirigu man ka a dooji sɔŋ ti na. Man ka a dooji sɔŋ ti na. Yaɣa bɔhim dibu lala ka n bɔhi a maa. Oi! Ti ni bɔŋɔ ŋɔ ti ni zali. Yi ni zali dibu. Nyin ŋun kam kpe ni o na yɛn dimi. Dina ŋuna aba. N gba mali ni zali shɛli. Din ka a zali. N ka na. Di zuɣu yaa naawuni bi mɔŋ gba dee n ni zali shɛli. Maa chaŋ ya bɛ ni bi zaŋ a lɛbi mɔɣili sankpaliŋ yuŋ ŋɔ n-ku a, shee je nyɛ ma m ba bihi ni. Ni zaŋ a lɛbi mɔɣili sankpaliŋ zuŋɔ, maa a tooi gbirila bihi ka bɛ shina bɛ bɔ? Maa a gbirila bihi ka bɛ shina, a lɛbi sankpaliŋ yi bi ku a, n yi bi ku a m ba, m ba ni m ba n-gbaai m ma, m ma ni m ba n-gbaai m ma. Chalo, ŋɔ maa mɔgɔri vuu bela di ni, hali a yi ku n ni tuɣili vuu maa ka a labina ka n ku a, mani ni boli a la ka laɣ a ʒili. Tambu, o ku kula kɔri kpɛm ti doya. A mi kula wuntaŋ ŋɔ ka n yi bi ku a, a mi ni kpe wuntaŋ doo ni. Ma wuntaŋ doo maa ni ka a kom mali m bahiri gindi maa, to a yi nya ma binshɛɣu zuɣu, ma wuntaŋ doo ni ka ti zaŋ n labi ka yi niŋ ti ma. Chama, kɔri doo vuu ŋɔ. Adaka bila. Adaka bila yiɣisi ti zali adaka bila. Ko yi duma Naawuni yaɣa n yɛn kpi ŋuni yɛn faai ma bahi yaɣa n niŋ bini ŋɔ ka boli hali yaa duma la Naawuni ti tam lala ʒibɔɣu n yɛn ʒi ŋɔ ʒibɔɣu n ʒi ŋɔ n konko sɔɣili sɔɣili ti ku nyɛla shɛli ŋɔ ka mali pa ka ti sɔŋ duu zaa boli chɛ yaɣa di kuli yaɣa n yɛn kpi n duma la Naawuni ti tam ka a dagabili saha paara.